C'est parti. Voilà, on avance, j'avance, c'est pas trop loin. Je suis à la frontière de deux mondes, celui de la face nord et de la face sud. Ça fait toujours plaisir de se retrouver au soleil, surtout après avoir parcouru plusieurs kilomètres dans l'ombre. Voilà le sommet d'Orirotstock. T'as pas peur toi? Hein? Voilà. Le sommet.
commencer là. La vue est magnifique. Par contre, ça caille. Ça caille. Voilà, je viens de crever mon matelas gonflable. C'est la manette de la télécommande de mon drone qui l'a percé. Une mauvaise nuit en perspective, couché sur la neige. Comme toujours dans ce type de situation, je n'ai pas de kit de réparation avec moi.